Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mog báin, abar Mog terrorist ókkole endilla uggwá Rohingya gura fuare dóri loi zai tiañ foicá usul goijjé de, inore ARSAr uore tuli diyé de, inor babote kessú hóbor zanaiyum. Yar baade endilla añárar Busidong Mongdu mazé Rohingyar noróinna noróinna maiyafuain ókkolore Mog bagi ókkole beca beci mojbur gorédde, Mog bagir mazé gúlibolla bóliyore ken ken ódde, inor babote añárar kessú añí hóbor zanaiyum, aró oinno oinno kessú hóbor asé báin ól. Zoruri hár uggwá Rohingya koumottú fúnon sa aziyar hóbor in. Aziya tarik óilde 28 tarik February 2026, aziya din óilde cónibar. Toi foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián Mogor midiya ókkolor mazé leikké, ziín niki Mogor dagabas midiya ókkolor mazé, for example hísabe hoitó saádde óile Arkan Press Media hoiyóre uggwá midiya, añí fúañti goijjé Romzan macor mazé Soñafán midiya hoó endilla, íbar mazé se dagabazi, dukabazi goríbo de. Yáni Mog bagi ókkole zedún hosúri goré de asé, inore Rohingyar uore, especially Bangladecor ókkol uddúa zedún dóilla gorilla mamala ókkol goré de asé, oinno maincé inore sidá ARSAr uore tuli de. Inore abar ódde, e Soñafán midiya íbar tuli baade abar Narinjara midiya né ki hoó de yá, inor mazé aró ítara thani tuli dóre de dehá za. Háir, ítara ki hoiyé de onorare añí hoi. Toi eçé hóbor mazé leikké de, hóde Mongdur mazé táke de endilla uggwá gura noróinna 13 bosóijja fua, íbare hóde ARSAye dóri loi giyé goi en hoiyóre hoiyé yá. Toi ARSAye dóri loi giyé de no, Mog bagi dóri loi giyé de. Yar baade hóde morot fua zibá niki dóri loi giyé de asé Musolman, buijjó niya, íte 13 bosóijja Mongdur. Toi ítare endilla goto Januarir 12 tarikká hóde, mani ítare dóriyore loi giyé goi de. Buzí faijjó niya? Toi yar baade abar Februarir 23 tarikká ítare eri diyé. Buijjó né? Toi yar baade aró hoiyé de, eçé zibá niki morot fua hoóidde asé yá, e morot fua ítar nam bóle Yasir Arfat, boyos óilde 13 bosór, bafor nam óilde Abdullah. Ziyán niki Misang Tui hoiyóre Mongduma fara asé de asé, yíanor mazé táke de eri ítara yá. Tar gura fua íbare dóri loi giyé goi de Yasir Arfat hoódde ítare, endilla goni goni, mani dinor uggwá, mani binna uggwá baze en hoiyé malla. Dinor uggwá baze endilla mikká bóde eri Januarir 12 tarikor din. Toi yar baade aró hoiyé de, fua zibá asé íbare dóri loi zai baade, ítarar torfóttu fua íbar family member or hañsé call goijjé, call gorí baade bóle thiañ, mani 1.5 million hañsé hañsé Bangladecor thiañ, endilla Borma thiañ óile 48 lak aní kobó en hoór, te edún mani thiañ maiggé, buijjó niya? Yar baade aró dómkiyo diyé, agor zodi thiañ no dódde hoilé, mani ki no hoó, fua ítare mani mari felaiyum en hoiyóre eriya. Toi Yasir Arfat hoódde fua ítar mar nam óilde Arfat, 38 bosór. Toi yar baade zibá niki Yasir Arfat añzi giyé goi de asé, ítar babote ítar mar torfóttu hoiyé de re ina, mani aziya dóri loi giyé goi, aidda háilla mani ítar mare eçé call goillé, call gorí baade mani thiañ 1.5 million hañsé hañsé mani maiggé Bangla thiañ. Te yar baade ítar maye beca beci haindé, haindíyore mani thiañ di no farer, endilla bóde eri eçé leikké de motafi. Te fua ítare hono thiañ 1.5 million di no farer den hoilé, te eriyo no der. Te ítara beca beci ocánti perecanir mazé accíl. Te yar baade e fua íbattú ziín niki 1.5 million hañsé hañsé thiañ maiggíl de asé, 1.5 million di no farer den hoilé 1 million diya foribó, yáni 10 lak thiañ eri. Te yar baade di no farer ar abar 7 lak thiañ mazé accé, 7 lak thiañttú 4 lak thiañ, 4 lak thiañttú ahir 2 lak thiañ mazé fua ítare endilla hotábattar óiye eri dibolla bóliyore, mani goto Februarir 19 tarikor din. Te yar baade endilla Yasir Arfat zibá asé de asé, íbare mani thiañ foicá 2 lak thiañ di baade yó eri no de, eri no di baade 4 din baade, 4-5 din baade eriya, buijjó né? Fua ítar mani family member ókkolor torfóttu call, mani call gorí hoiyé de, mani folana tuáñr fuare eri diyé folana zagar mazé en hoiyóre. Te yar baade ahir zibá niki fua hoóidde asé, íbare Februarir 23 tarikor din, endilla dinor 2 baze de tunor mazé, azin, mani zuhurottu eri adat mojje ítar faiyé en hoiyóre hoiyé. Buijjó né? Yar baade aró ziín niki thiañ 2 lak thiañ diyé de asé, ín di baade yó ítare ehón zotfot eri no de, mani hoyek din baade endilla call tol gorí baade, endilla gorí baade ítare eri diyé de eriya, buijjó né? Te yar baade eçé zibá niki gura fua hoóidde asé Yasir, íbare dóri loi zaiyóre 37 din hañsé hañsé rakíl bóli hoór, endilla ziyán niki ítarar farar dháke ziyán Lapakong hoiyóre fara asé de asé, 4 kilomítar hañsé hañsé, ziyán niki Michong te hoiyóre asé de asé eriya, buijjó né? Yíanor. Toi hé, fuaittáre loi zai baade endilla mani ki no hoó, hána fina no de, marfit goijjé, yar baade fua íba mani beca beci gaa fiçe komzur ói giyé goi, leço ói giyé goi, endilla dóron aiya. Tar itarttu gaa mazé duk faiyé de endilla dhoilla borilla gali yó, mani zokom tokom óiye. Toi mani ocánti perecanir mazé yar baade fua ítare noromor hálot óile yó ri diyé en hoódde eriya, buijjó né? Yar baade fua ítar mani gaar hálot beci nazuk, endilla ari. Toi yar baade aró kessú eçe Mogor midiya ókkolor mazé propaganda ókkol goijjé de, u goto guzori giyé de Januarir 4 tarike bóle, tinnúa moóni ókkol, Mog bagir membar ókkol, Mongduk mazé ne hoçé, militariye hámla goijjíl de, onora hoi faro né? Eçe hodún beca beci moóni ókkol, Mog bagir membar ókkol duk fail de asé. Bangladecor mazé dabai goittó zadde eçe kessú hoiyé de, ín mori giyé goi, ar kessú hoiyé de no more. Te ínore Mogor midiyaye ARSA de ARSA r uore tuli dil. Buijjó né, ín eçe leikké de diya. Hóde goto Januarir 4 tarike hóde endilla hodún moóni tóni hodún Bangladecor mazé dabai goittó zadde eçe ítarare ARSA de, ARSA dóri ore hóde thiañ foicá usul goríbolla buli ore kucíc goijjíl. Ín dhoilla borilla kaháni, endilla ar iya, buijjó né? Rohingya koumor hátiyar dóriyar bonnai gorí dóri ítarar zoriya mani awam pablik ókkol dhorot asé, hóbot asé. Kiyólla ítarare dóri ore thiañ foicá usul gorér, mari féler, en gorér, un gorér. Taher bái, inol onorar ziín niki añí uggúa Yasir Arafat hoi gura fua hoidde asé. Ítar babote ín kessú Rohingya ókkole hoódde, Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi, Mog bagi ókkole gorí ore Rohingyar hátiyar dóre fati ARSA r uore tuli dedde. Buijjó né? Yá to Mog bagi ókkole nize baze no goillé yó, Mog bagire sapot goróde, hemayot goróde uggúa Rohingyar fati nái. Añí nam no dórir, kessú maincóttu duk laibo. Zibáye zindigi bór Rohingya koumore zulum gorí gorí hé hé edduwa, Mog bagire añára sapot ó di, en ten ken ken gorí hoduwa. Óite fare ítara gorí, toi ARSA hoódde íbar uore tuli der. ARSA hoódde íbaye zindigi mazé ham ín no goré. Añára bekkúne hoi fari de hotá, ARSA ye goittó buli eçe Arkanor mazé honikka táki no faittó. Te hotá óilde, ín bekkún gorí ore ARSA r nam háraf goró no. Buijjó né? Te ín honodin gorí no faribá, Allah razi táke de hoilé. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yían beci ocántir hóbor bazi ól. Ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé, ítara adde Mog bagir torfóttu hodún Rohingya Mog, Rohingya zalem goddar ókkol tuli diyé de asé. Ítara miliyóre beca beci Rohingya koumore ocánti perecanir mazé félai de félai de, sáñte sáñte ehón soler de thaimor mazé ziín Rohingyar noróinna noróinna maiyafuain ókkol asé de asé, ítarare yó beca beci mojbur gorér Mog bagir mazé gólibolla buliyóre. Buijjó né ziya? Toi ze Rohingyar maiyafuain ókkol, ítarar maa baf óite beca beci dhorot hófot asé, kiyólla ze Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé, ítara códorainna dó Rohingyar fara fara zai baade Rohingyar maiyafuaintore burai gorédde onora dekór. Endilla maiyafuain inore Mog bagi ókkole abbar bola zuri Mog bagir mazé gólibolla hoi, háte training dibolla hoi, Mog bagir mazé miliyóre ham goríbolla hoi, ere ziín niki goladde asé. Agor zodi maiyafuain in zodi Mog bagir mazé goledde hoilé, ek lombor mazé maiyafuain inore izzot saf taba gorí félaibo. Hé Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ziín asé, ítara nica hái baade maiyafuain inore ken ken goríbo onora nizore nize buzó. Te aijja endilla hálotor mazé ziín niki Mog bagir tabbe ókkol asó de asé yá Rohingyar bútore yá, tuáñra nizor zerfuaindóre basaibálla buli, nizor beçiyaindóre, nizor bóinaindóre basaibálla buli, ar zonor zerfuaindór, ar zonor ziyaindór, ar zonor bóinaindór izzotor taba goródde beci ocántir hotá. Buijjó niya? Te hér báinol, yiántu kessú hóbor neli aiccé de dahá zar. Endilla añárar búsi dóngor, endilla duwá tinnúa Rohingya maiyafuain, zetará niki Wari ora de Dudong fara ziín asé yá, asól óilde zaga inor, zetará niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkole beca beci mojbur gorónor zoriya, ítara nizor fara sáriyóre oinno mikká dábolla buliyóre kucíc goijjíl. Endilla Mongdur mazé zaiyóre ítarare mani Mog bagi ókkole dóri félaiye hoódde zana giyé foru tocu, mani Februarir 25 tarikká. Buijjó né ziya? Toi ítara mani dhore hófor zoriya Mog bagir mazé góliyóre ham gorá foribó, Mog bagir mazé góledde hoilé ítarare burai goríbo, dhoilla bodhoilla goríbo. Buijjó niya? Mori zailé de ín fisór hotá, ín honó Mog bagir góledde hoilé morar hotá fisá aiyédde. Buijjó né? Maiyafuain inor izzotore saf háni gorí, hán hán gorí félaibo. Buijjó niya? Taher yíanolla buli toi ítarare mani ki nohó Mog bagi ókkole Mongdur mazé dóri félaiye, ítara asól Busidongor. Te dóri baade ítararé ódode Mog baiyir ekkán endilla gáñthi theramor mazé ítararé logiyé goi hoódde zana giyé. Te loizai baade ehón ítararé keén keén goré de hondilla ódde ítarar uore iín honó hálot aijjó hoi no fare. Tahér Mog bagi endilla gorónor zoriya beca beci Rohingya koum ehón dhorot hóufor mazé asé, nizor fuain endilla ki lukai rakíbo, ki ítararé loiyóre zaibou goi, hoikká goríbo, keén keén goríbo, endilla ocanti perecanir mazé asé, en hoódde Rohingya ókkolor torfóttu decóttu endilla motafe zana giyé. Endilla beca beci Rohingyar maiyafuain asé, zetará niki hom boicór maiyafuain. Te onora hoi faro, maiyafuain hodin kobi kobar 13 bosór, 14 bosór, 15 bosór zoddo saite saite gaa bigire bodda ói zagói, mani bodda bor beçi endilla dhoilla ói zagói. Kiyólla maiyafuain hodin kobi kobar hára bari zagói duwa. Te endilla iínore Mog bagi ókkole ki gorér, Mog bagi tabbe ókkol ziín Rohingya ókkol tuli diyé de asé, bola zuri tor zerfare Mog bagi diya foribó, tor boinore Mog bagi diya foribó hoiyóre bola zuri endilla mani beca beci mojbur gorér. Te iín baade endilla añárar bustí-or hándongottú kessú endilla mamela óiye hoiyé de endilla fúna giyé, buijjó né ziya? Ódode endilla Rohingyar hodún maiyafuain ókkol, zetará niki endilla Mog bagi ókkole golai bolla buliyóre beca beci kucíc goijjé, daba bolke Mog bagi ókkol already ítararé dóriyóre logiyé goi. Buijjó niya? Zetará loi zaiyóre endilla mani Mog bagir mazé goli bolla buliyóre ki ki gorér hon hobo tará zane. Te iín baade yó endilla añárar bustí-or fuimeli hoódde yíanottú baade Tudipara, Sanjiparang, endilla zaga ba zagattú Mog bagi ókkole ehón Rohingyar norinna norinna maiyafuain ókkol dóri loi zargói de. Buijjó niya? Ziínoré loi zaiyóre Mog bagir mazé training dibo, training di ki goré hon hobo? Kiyór training de, hátiyaror training de, naki ítarar izzot báñgar training de, se Allah zane. Te hás goríyore ziín niki Rohingya koumor bútore goddar ókkol asó yá, foriyar zerfuaindor, tuáñra nizor zerfuaindor, nizor beçiyaindor, buijjó né, nizor boinaindor izzot basaibólla buli, ar zonor zerfuaindor boinaindor izzotoré tobá goródde, monot rakíyo, no horáiyo tuáñra hon farar mazé hon tabbe ókkole ki ki goródde, hár uggwá Rohingya koume hoi fare.